هما والله. هما يعيشوا في ال virtuel. هادي appartement في trois. انا ما راح نطيب اليوم. الكوزينة. Chaussée. Balcon. هذه les mots. الدوش. Toilette. Chambre. Chambre deuxième. هذا ال hall. اللي دخلت bâtiment 22. هادوك زوجة في quatre، هادو زوجة في trois. L'ascenseur، هاهم les boîtes aux lettres، هاي cage d'escalier، داخل كلش واجد. هذا premier étage. هادو زوجة في trois، هادو زوجة في quatre. نشوفو ال F quatre.